asai phuni hanging ti aphan projin pen terek repulote nilalong rai ko maing nam wir kokpo arta kijum hek au somara tum phan kenep kanghu arabang photun khiruni police arteng kachingna Rasinja aklamalong APHLC so arlo arvengise Kardom pini Adap Abirta long pen nili birta thanbang phi sami bhamilin teron phi non birtang ton pen arjik tha Ajo anarlo thengpi kanghu hangjo phianta nilalung bit asai phu ni hang ingti ke thekdun long le chikrong dada jok KSCCM tuliram rong hang kachepari deng forest asai kamaphan nongno ke jopi Nampi namdur ke raikom jia phan sarkar pen forest asai kamputa padupondo Bonta bangso forest asai kamalong amatsi ajahak asai khiatum thengpi thengprang ke raikoma men pen mithang jongjong alia phan kachama thaloga jok karbi anglong anampi ador ke so thengpi he hui pavir ranglo thengpi thengprang ke raikom atuma matsi lapuson chongpu chong ya sai ke klem dun bomke radatum ke konatsi ningka chethia thai ke dohila halapu sarkar pen kipia bainong ta chobomlang lapen kanghu kanghia tumpenta chodun thubom lang pulote raratum kopilo kamathaji thengpi thengprang atumalong det kalilo tangka ame kapatherong ajok longle ki ik sangti arlong pendanglok angton along amatsi kirung kerek duna joine ame thang asayar buanta kacheklem teni lablo lason thak thakse nilitum karbiang long life pen nanglituma phan mohoresi nang paklangingji Laki konat ne atokan wadim le lahaya thengpi kanghu kali laki diphu arong supipen kache koinot lamding kachelenga towar kilometer ner ke padung amohor henlo bangso adimalong ajo anarota thengpi kanghu pachimi ponpe pin na jok kevir anathusi dambomlo kanghu tum thengpia bengle kethapon rui rui laputa kali kanghu adim along pen amatsi matha plot pen hor ok junling lang pen plakpon pamikasi ke ponpon tangte nanglitum matha ikha lahai akang huatum lapuan kacheplang longaret ke komat aja kongpenlo bit asahemta kang hua dim pen te bokhetlo bonta ajo anarlo kang huatum thengpi ke plaga korpen thengpi ke rot hangjo phita arju dunong ledatloma mate inghu ponon putong ke toy thurong loma puta jongdun memelo athela dagamatsi ke rot ke plaga kor kachipilong lok lake inutbak forest asaki kacherabdun ave bulote lapuan claim ha hedaji Niphai inkorainer cap arni nilitum pherangkia butung pen kang hua dim an kahomri damahut tobara ko ngalong amata seguna thengpi kang hupontang thekdamlong lapusona pora hut pherangkia butung atum nang kahomri palam chini lorsi sai jogje forest asai khiatum methang asai kacheklemang thek nang chepaklang dun ritilo tangte lapuan arni alang litum konat loka chepatuet ke laswa teng pen landun pulote kang hua tum pen tok ingpura petloma puta honthe dun memel thengpi kang hubera hawar mate awai kang sarkar pen kapalang chari ponja phanke bid asai phu nihang ingtia phansi arpu pekonglo bonta alangi mithang asai arpu ka chiklem pami midada joksi piniarni thengpi ka hotumta matha plot pen chiplang longaret lasila buson asai phu aphan KAACCM tuliram ronghanga hinpen kang sai padupon sikimi athe alangi phan probjin pen terek re pulote nilalong forest ingnam jasemet seguna thengpi ke virkok News report Sarjib Kathar Karbi Anglong live Osomar Kanghuwer along Kacherab Duna Bangphu Atum Aphan West Karbi Anglong district ahempi Hamren district ahem kang samalong si Bengpon Tanglo Arta ningkan kre heni ben kre pho Osomar atum ajir pi ahem landing hati khuli along kedambo mahut towar hebeng malom otlangno kachuklen jia phan kabor ia bangphu atum nep inhu pondetlo Also maratum ahem kachili ledet ajok ahem asoratum kachiridun bor itiklo bonta kelong lere ajok ate po povitra camp try abang Hiruni police station along lamhol pidam detlo
Bangso puthak kiruni laben langka police atumta RD pidunsi chelang la petpen kiriketar le pasai kedamtang pai pai ni phai inkoi raplia ni pen dengpon lo joy pen birta kelonga tengke langka long lakha hini railway adon riadung inut anam ten kedo anim supimara long bijoy chothuri po abang phua phan nepon cheklo lapen puthot bang hini nim supimara tum adi deng pen longpon thulo alang utoma phan neblong chek tena thi khiruni police atum chepari deng dunsi langka police atum pen khiruni police atuma phan hodai dun lo bangso alam ki apthak khiruni police atum kapachini pon atengge adai ke do atuma phan hamren hemkang samalong thapnam etlo এজনী বান্ধৱী আছিল এই মায়া লামা বুলি তাইৰ লগত লামডিঙত মানে হাতীকলিত যাম বুলি কৈ পেলাই ঘৰৰ পৰা ওলাই গৈছে তাৰপিছত তেওঁ তাইৰ পৰা মানে ঘৰৰ পৰা যোৱাৰ পিছত তেওঁ নিৰুদ্দেশ হয় আৰু সেই সংক্ৰান্তত আমাৰ ইয়াতে কেছ এটা ৰেজিষ্টাৰ হয় কিডনেপিং কেছ আৰু সেই কেছ লৈ পেলাই আমি তদন্ত আৰম্ভ কৰোঁ আৰু লংকা থানাৰ লগত যোগাযোগ কৰি আমাৰ থানাৰ ওচি আৰু ষ্টাফে গৈ সেই ছোৱালীজনী ৰিকভাৰ কৰে এজনী লামডিঙৰ পৰা ৰিকভাৰ কৰে আৰু এজনী হেৰি লংকা পুলিচৰ পৰা সহায় লৈ পেলাই আৰু এজনী উদ্ধাৰ কৰে সেইকাৰণে অলপ মানা কৰিলোঁ মানাৰ কাৰণে তাৰমানে মই এনেই দুই কোপ দি দিলোঁ তাৰপিছতে ছোৱালীজনী লামডিং পৰা আহিছিলতো সেইজনী ক'লে মোক পঠাই দিয়ে লামডিংলৈকে তাৰপিছতে সিহঁতে কয় দুজনী যা বুলি কয় হা মই যাব দিয়া নাই তাৰপিছতে ৰাতি তাৰমানে টোপনি মাৰোঁতে ৰাতিপুৱা 4টামান বজাতে মণি উঠাৰ আগতে মনে মনে গুচি গ'ল তাৰমানে khiruni ben mohondorot karbeng live Mahamaya constituency along APHLC asong ka chesong akeng kam anso se kapang tang ponji aphanpura so arlo arveng kisengpon Mahamaya constituency along Kebangji MLA election ahut all party hills leader conference asong chapahai vegji aphanki so arlo atumta kedo kenang sot pumatha ponsi kedamtang pai pai niphai inkoraner kebarni rasinja aklamalong APHLC so arlo arveng kisengamai padupon Mahamaya constituency APHLC Amaipu Mongol Singh Teron Kachari Ponamayalong Legislative Assembly Akongchunbang Robi Singh Ronghang Pensi Alohi Bachini Ponlu Mayalong Alohi Sarpoaman Pen APHLC Kiripia Maipu Jones Intikathar Kongchunbang Sarkiri Rongphar Lamjai Sarpo Angtong Intikathar Soarlo Arvengadun Maipi Purnima Inghipi Kongchunbang Pi Ritu Kramsapiatum Pendanglo Penangan Asongjapo Songjapiatum Chetong Dunsi Mayar Dipidum Mahamaya constituency along So Arlo Arveng Kachari Ponjia Phan Kado Kabe Chedon Sarpen Maipiarpu Rimsa Ingtipi Lapen Kongchunbang Pi Protima Teron Piatuma Phan Ingbai Ponlo Mayalong Kachetong Dun Aluhiatum Song Kepangtang Ponjia Puthak Penangan Alam Chethan Chimon Padu Ponsi Kebangji MLA election ahut Ke Ongdum Avot Pen APHLC Asong Pen Kachetoy Dunabang Pusi Haidun Vet Pubuta Radaphan Aning Pathidikang Tang Kebangji election MLA election akan ke nilitum kichesi non pensitami kebang dakalong na involved je phala so kebang penangan itu cek long lo ke tapi non Kebangji election nilitum Mahamaya constituency mate ele wai salong lo tum ta nang dun pik hang yang lo la pen ka do ita aning arong pro la pen ke aning theklong tlang si do non ke ili tum ke kachet dan nahi ke a ho alam lo ning yidak nang po sik schedule ke la ke lo pen si tum bhanja kong nang pidat lo ka phere nang ya kam da velo la ka phere lo ke therak tu me alam po la si neli kipuan ke ili tum election hut an ke la pen non mata Sidul tribe atum an ke hi dovet nang po ben tribe kali atum an hi pape dovet na hala tumbang pa pivia na la pen ini tum tribe atum an ke hi dovet nang po la ke ini tum election hai unji no na mat ke 55% dolang elitum pupite elitum hala tum ke lota lar la po pake la puyo Gunang long mate Mahamaya constituency aho ke
Adap Constituency Committee Akinten Kapir DC Adap in Suaro May Mate Bemending sebagai Seng Pondo Bang Nerkep Suaro Tumpinya Aku Deng Pondo Matente itu ning happy lo ada karat pinang kecetu do ni de chetia teng kurang sebab megdenang long a constituency bangke efficiency bangke dake hai Dok Mokak Pen Samsing Inti Karbiang Long Live Corona awura jok pining asengkan KSA dilai aru ingdeng plika bam hang ke thek katalonar ni alira champion siding ponlong ledadlo Dilai Joseph Teran Chikimo Hemalong Adap Abirta hut KSA lama inthur ponsi KSA long keklem kedam kachepadu karlitang tuma phansitame kachikimo padopon Dilai KSA amaipu Abirta timung kachari pon amaya long rapchun bang diwan desi kacharap cheto pidunlo Mayalong KRSA TRP rapchun bang rani timungpi pachit hangchun bang nali hansepi KRSA dilai aro rapchun bang jonali timungpi KSA bokajan aro pangrumchun bang archogrong parlapen kethe kiding atum aluhiaman pen chetongdon KRSA TRP rapchun bang rani timungpi mayalong kaning jatengke dilai along sitame corona kiso kapang danglong lede japhan sarkar along dilai KSA atum cherabdun nangji athei nonapor ili tumalong rialong ta akisung nangle roklo Kisung ke boy apor hut KRSA atum tenta un an kacharap cheto nang pidunji pata ningje pon Dilai pen bijoy rongpi Karbiang Long Live All Assam Minority Student Union Karbi Anglong District aro Amaipu Majid Khan Patir Piponsi Ari Sangho Tumjok Jak DC Pen SP Aphan Kachetong Damahut Ongdung Alam The Chethan Chimun Padopon AAMSU atum DC Chandra Das Singh Hapen Dibojit Diori atum phan Kachetong Damahut Karbi Anglong District arlo Aronre pen Meklangnu Nolangnu Asai Kachuklem Kiturmi atum Arakia Hormu Kirim Lapen Arta Kijum Hek pen Penan Gido Kiso ke Enhai Hu Asai ke Khang Japan Keramtang Arni pen AASMU Nanchisong Bom Wang Bom Lo Pusi Chethan Pon Halapu Assam Nagaland ahoy Lahore region atalom malom Aadhaar Service Center Kadure aputhak rat atum kisung chetong nanglo puta DC aphan pachinia teng pen laso aputhak DC ahin benta RD pipon popusi ning pathedun Lason thak thak si SP Dibojit Deuria hin benta non malom arakia hormu kirim kithurmi atuma phan tang thexi koson si mesena towar kewanang jima aputhak AASMU atuma phan than pare pon News Desk Report Karbiang Long Live Pini Adap Abirta ke lapan si kangton iglo domi thak me kardong